atá ag snámh. Tá níamh ag snámh. Cé atá ag snámh? Who is swimming? Tá níamh ag snámh. Níamh is swimming. Cé atá ag rothaíocht? Tá daddy ag rothaíocht. Cé atá ag rothaíocht? Tá daddy ag rothaíocht. Who is cycling? Daddy is cycling. Tá rothair ag daddy. Daddy has a bicycle. Cé atá ag imirt pella? Tá níamh ag imirt pella. Cé atá ag imirt pella? Tá níamh ag imirt pella. Who is playing football? Níamh is playing football. Tá líaróid ag níamh. Níamh has a ball. Cé atá ag caint? Tá Teddy ag caint. Cé atá ag caint? Tá Teddy ag caint. Who is talking? Teddy is talking. Cé atá ag snámh? Cé atá ag snámh? Who is swimming? Tá níamh ag snámh. Tá níamh ag snámh. Níamh is swimming. Cé atá ag rothaíocht? Cé atá ag rothaíocht? Who is cycling? Tá daddy ag rothaíocht. Tá daddy ag rothaíocht. Daddy is cycling. Tá rothair ag daddy. Daddy has a bike. Cé atá ag imirt pella? Cé atá ag imirt pella? Who is playing football? Tá níamh ag imirt pella. Tá níamh ag imirt pella. Níamh is playing football. Tá líaróid ag níamh. Níamh has a ball. Cé atá ag caint? Cé atá ag caint? Who is talking? Tá Teddy ag caint. Tá Teddy ag caint. Teddy is talking.